باب ما جاء في صفة عقل رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنبأنا محمد بن بشار، حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن سعيد بن إبراهيم عن ابن الكعب بن المالك عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يلعق أصابعه ثلاثا. قال أبو عيسى: وروى غير محمد بن بشار هذا الحديث، قال: يلعق أصابعه الثلاث. Ini satu bab pada menyatakan hadis-hadis yang datang pada menyebut cara makan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena maksud dalam bab ini untuk menjelaskan hadis-hadis yang warid tentang sifat atau cara makan Nabi. Aklu bila dibaca dengan patah hamzah bermakna idkhalut ta'amil jamid minal fam ilal butni. Memasukkan makanan yang keras, makanan yang padat, yang bukan cair maksudnya. Memasukkan makanan keras atau makanan yang bukan cair, minal fami, pada mulut kepada perut. Ha, peutamong makanan daripada mulut kepada perut, ke dalam perut, nyan maksud jih daripada aklu bila dibaca dengan patah hamzah. Apakah biqasdi taghaddi au ghairi? Kasad untuk menjadi taghaddi, makanan atau nutrisi bagi tubuh atau tidak? Seperti tafakkoh. Ureuëng pajoh boh kayée hana teuingat geuh untuk taghaddi. Bukti jih, adak saboh sidroe geupajoh boh timon tewat, teutap lé nyan geutanyong, "Na hat tapajoh bu cit?" Nak meudeh ka habéh boh timon tewat saboh sidroe. Ka madah, hana. Nyan bukti hana kasad taghaddi. Nyang tanyoe kon ngon boh kayée tok. Le that-that lom nyang hana kasad taghaddi. Ék tapajoh mi mantong walau saboh bungkôh sidroe, hana kasad taghaddi cit. Tamah martabak hana kasad taghaddi, meunyoe kon bu sapeue kon. Ha. Nyang taghaddi nyan beungon bu. Ha, walau ka lheueh mi saboh bungkôh, tamah martabak, ruti canai meulhèe krek. Ha. Nyan hana kira taghaddi, hana kasad keunan. Jadi definisi aklu nyoe, ateueh nama tapeutamong makanan melalui babah lam pruet, asai bèk melalui punggong, nyan ka geukheun deungon aklu. Boh na kasad taghaddi atawa hana kasad. Ha, sabab dum ureuëng hana kasad taghaddi. Nyan baru kasad taghaddi nyang keu ngon pajoh bu sagai, laén hana. Faman qala al-aklu idkhalu syai' minal fam ilal butni bi qasdil ightidha lam yusib. Maka orang yang mengatakan bahwa definisi aklu itu memasukkan sesuatu daripada mulut ke dalam perut dengan kasad harus ightidha, menjadikan sesuatu itu sebagai makanan atau nutrisi bagi tubuh, lam yusib, asaba yusibu, tidak tepat orang yang mengatakan seperti itu, tidak benar. Nyang beutôi makna aklu ateueh nama na culok makanan, bèk ie atau culok makanan, ka geukheun aklu, peue na kasad taghaddi atau hana kasad. Alasan tidak tepat atau tidak benar karena mengeluarkan daripada kalamnya man tersebut akan makan buah-buahan. Jadi, meunyoe definisi aklu beuna kasad taghaddi, sama dengan ureuëng pajoh boh kayée hana geukheun aklu. Ha, di adak, singoh meusti geupajoh boh drien, mong boh sidroe pajoh boh drien. Jadi nyang lé gob ka that jai ka aab gob kheun. Pane na aab nyoe hana kheun aab kheun. Sabab hana kasad taghaddi, ya, nyang baru kheun aab, baru kheun pajoh beuna kasad taghaddi. Keluar dengan kait jamed maé, cairan. Maka memasukkan cairan laisa bi aklin, bal syurbun, nama syarat syurbun kheun. Jadi, ngon dupat logat. Nyan meunyoe aklu patah hamzah. Amal uklu dengan patah hamzah, fa ismun lima yu'kal. Uklu nyan nama makanan. Nah, nan umpeuen. Umpeuen lam bahasa Arab uklu. Ha. Meunyoe buet pajoh makanan, nyan aklu. Jarhun ngon jurhun cit. Jarhun melukai, jurhun luka. Nah. Itu kadang-kadang kiban mangat lidah laju hana that tapike tanya. Ha, jadi meunyoe geudeungoe lé ureuëng Arab nyan, salah muphom. Ha, itu neupeugah sang-sang kan buet, neupeugah keu nama benda. Nyoe uklu nyan nama benda, ma yu'kal. Ha, dia beda aklu dengan uklu. Lagée jarhu ngon jurhu. Jurhu deh makna luka, jarhun makna melukai. Ka. Anba'ana Muhammad bin Bashar, ha, memberi khabar akan kami oleh Muhammad bin Bashar. Di mana anba'ana sama dengan akhbarana, di guru yang membaca, murid mendengar. Haddatsana, berkata Muhammad bin Bashar, memberi hadis akan kami oleh Abdurrahman bin Mahdi. Abdurrahman mengambil daripada jalur Sufyan. Sufyan mengambil daripada jalur Sa'id bin Ibrahim, daripada jalur Ibnu Ka'ab bin Malik, daripada bapaknya, yaitu Malik. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yal'aqu asabi'ah salasan. Ada Nabi menjilat akan jari jemarinya Nabi yang tiga. Jadi Nabi ketika makan geujilat, geupiep aneuk jaroe nyang lhée, kon aneuk jaroe nyang keulhée, aneuk jaroe nyang lhée. Asabi'ahu salasan dengan fathah ain, yal'aqu. Mudhari' daripada la'ika, daripada bab ta'iba. Ta'iba yata'abu, la'ika yal'aqu ni. Jadi disunatkan sunat muakkad untuk mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sunat muakkad nyan, piep aneuk jaroe lheueh pajoh bu. Inoe le hana lé ureueng piep, kana pajoh bu ngon sendok. Piep sendok nanti pike peue goe hana troe-troe lom. Ya, ureueng bangai nyan. Jadi, ulôn pajoh bu model awak Jepang nah, ha, ngon puréh nyang dua krek. Piep puréh lé nyan. Ha, jadi sunat muakkad, ha, piep aneuk jaroe nyan karena mengikuti Rasulullah. Fayanbaghi liman yatabarrak bihi, maka sepatutnya bagi orang yang mengambil keberkatan dengan menghisap jari tadi, ay yal'aqaha binafsih. Bahwa menghisap akannya jari tersebut dengan sendirinya, bèk ipiep bak gob. Abang, nyoe untuk tabarruk keudroe, ha, tapajoh bu ngon jaroe droe, tapiep keudroe, bèk pajoh bu ngon jaroe droe, na ka taculok lam babah gob. Ataupun na cit surah saboh teuk, sabab penting tabarruk. Jadi hana meucé ureueng po aneuk jaroe. Yal'aquha ghairuh. Ha, menjilat akannya jari jemari tadi oleh lainnya man daripada orang-orang yang la yataqaddar dzalik, yang tidak menjijik akan demikian, daripada umpama keluarga atau muridnya. Kadang-kadang murid-murid dan habaib, kadang yang tuha-tuha, ya, ke habib-habib yang junior yang mantong beuet-beuet, geuseuleueng makanan nyan. Seuleueng tujuan untuk tabarruk. Buya Yahya kadang sigoe geuhnyan, geutanyoe geuhnyan sabab malam Sabtu kan, khauri di dayah geuh. Nyan ka ék geuterapkan dari jameun. Jadi geuhnyan hana peuteubiet lé santri untuk jak khauri. Ka ék geubi peumahaman lam masyarakat dan ka seupakat banmandum. Meunyoe na masyarakat sekitar pondok nyang ingin neuk meukhanduri, antar u dayah. Jadi santri hana peuteubiet. Geubi watée malam Sabtu khusus. Nyang malam Sabtu ngumpul mandum, ha, na trok khauri rantang na meuploh boh kumpul mandum. Lheueh geuhidang pajoh teuk bu beusama. Buya geujak siat sahoe geuduek lé bak tabak inoe geucilét lé bacut. Teuk geuseuleueng keu santri, teuk geujak keudeh lom, geuseuleueng lé deh lom. Angén membuat terikat até awak santri nyoe lagée rumoh keudua pesantren nyan. Nyan tayue han iwoe. Tayue han iwoe. Lagée rumoh droe. Jadi sunat nyan. Sunat menjilat untuk ureueng nyang tabarruk, adakala diri sendiri ataupun ureueng laén, tapi mimman la yataqaddar. Ha, iqdar nyan jijik nyan. Qadarun, qadarat. Qadarat kotoran atau sesuatu yang menjijikkan. Nyoe na ureueng nyang hana jijik, teuka geulakée hana jijik lé berarti kan? Ha, teuculok ju lam babah tu. Daripada umpama iyal, keluarga, atau talamizat ataupun murid. Khilaf bagi man kariha, bagi orang yang menganggap makruh. Na cit ureueng nyang anggap makruh ti. Makruh jak yue jilat jaroe tanyoe bak gob. Ha, tapi meunyoe jilat jaroe droe hana ureueng peugah makruh, nyoe surah yue jilat bak ureueng laén. Khilaf bagi orang yang menganggap makruh minal mutarafihin, daripada ureueng-ureueng nyang tarafuh. Tarafuh nyan ureueng nyang hidup mewah atau hidup senang. Rafaha di senang atau mewah. Ureueng nyang hidup mewah atau hidup senang, nyan menganggap jak culok jaroe untuk dijilat lam babah ureueng laén untuk dijilat, walau alasan tabarruk, menjijikkan. Nyan meunyoe ureueng tarafuh. Meunyoe geutanyoe biasa udeb pajoh bu lam bungkôh, pajoh bu jinan tapak ngon iték bak tong inan bak dapu, peue atra jijik man. Ha, Jijik ureueng-ureueng tarafeh nyan, ureueng-ureueng tarafuh, ureueng nyan meusendok mantong hanjeuet nyan. Hanjeuet peurokheun, hanjeuet mabée bacut. Nyan ureueng ka biasa udeb mewah. Nyan meunyoe jak bak restoran, hai lôn kalon peukateun macam-macam model. Nyan licok sendok, hai sendok cit ka gleh. Na peuhabéh tisu göt lom dikira teuk. Ha, lap sendok ugot gleh keudeh nyan. Baru pajoh bu. Ha, alah jaroe meugantung, mati haram. Maka, surah nyoe jeuet jilat bak ureueng laén, aneuk jaroe nyan ureueng nyang hana anggap meukruh, tidak membenci perbuatan menjilat tangan orang lain. La'aqa puloman, la'iqal asabi', khilafan liman kariha minal mutarafihin, la'qal asabi' istiqdara, nah, hana bin baca. Khilaf bagi orang yang menganggap makruh daripada orang-orang yang hidup mewah akan menjilat jari jemari istiqdaran karena menganggap menjijikkan. Na'am, walaupun demikian, lau fa'ala dzalika fi asna'il akli kana mustaqdaran. Kalau memperbuat akan demikian pada pertengahan makan, ada ia itu dianggap jijik. Karena seseorang yu'idu, mengembalikan akan jari jemarinya pada makanan. Jadi terakhir, ha, last minute, ha, minit terakhir. Jadi ka hana lé rencana aneuk pajoh bu, nyan baru jilat aneuk jaroe. Bèk enteuk, sabab lheueh nyan langsung darah kan? Darah ayue jaroe. Bèk enteuk bak teungoh makan gohlom habéh, ha, gohlom habéh keadaan untuk pajoh makanan, ka tayue jilat jaroe bak gob. Nyan taculok lom lam babah tanyoe. Ha, lheueh culok lam babah gob, culok lom lam babah tanyoe. Nyan hana meucéh mutarafeh, nyan geuanggap istiqdar. Maka inoe nyang sunatkan jilat aneuk jaroe walaupun lé ureueng laén, meunyoe seandai jih bak akhir lheueh makan, kon bak pertengahan. Wa 'alaiha, pakon geuanggap mustaqdaran, karena seseorang mengembalikan jari jemarinya dalam makanan, padahal di atasnya jari jemari itu ada bekas air liurnya. Ha, na bekas air liur. Nah, kadang ureueng ladôm kon meu-ie babah gob pih, meu-ie babah droe pih, ha, luwat geuh jijik. Ha, ulèe babah beungoh. Kadang meu-ie gon dong dikat. Ha. Ka habéh nyan. Ini yang jadi masalah, geupeugah lé Al-Isam, lam na'sir ala annahu, hana kami temukan di ateueh bahwa sungguhnya adakah geujilat lé Nabi setiap asabi' tiga kali beriling-iling, atau geujilat akan tiga jari. Kemudian geujilat lom, kemudian geujilat lom. Jadi, nyang hana jeulaih cara lom, lhèe neuk aneuk jaroe nyan. Peue lé Nabi geujilat meuiréng-iréng, makna jih miseue toh lhèe neuk aneuk jaroe jilat. Nyoe, nyang mat ngon makanan, cara pajoh makanan meunoe nyang sunnah. Kon meunoe. Katanya meunoe kan? Ha, dak nam nyang na aneuk jaroe nyang keunam, aneuk jaroe keunam bèk nganggur cit, beuicok makanan. Nyoe cara Nabi pajoh jaroe kon meunoe, nyoe aneuk jaroe nyoe, aneuk jaroe nyoe ngon nyoe ibham nyang pakai. Nyang meunoe cara Nabi cok pajoh bu. Kon meunoe. Jadi, nyang sunatkan jilat nyang keu lhèe neuk nyoe. Nyoe lhèe neuk nyoe peue jilat jih sigoe culok lam babah. Nyang kali keudua, nyang keulhèe untuk taslis, atau meuiréng-iréng, sineuk, sa, dua, lhèe. Nyan baru ulang lam maksud, sa, dua, lhèe. Nyan hana geurumpok. Hana geurumpok hadis nyang memperjelaskan nyan. Pokok jih Nabi na geujilat aneuk jaroe lhèe neuk. Dan na geupeugah bak teumpat laén, amalan keubaikan geusunatkan taslis. Nyan lhèe neuk nyan peue meusigoe culok man lhèe neuk atau sineuk-sineuk ilèe. Wa zahir husulu sunnah bikullin. Menurut lahé, hasil sunnah dengan tiep-tiep. Barangkali ban cara hasil sunnah. Lakin kaifiah ula akmal. Ha, tetapi kaifiat yang pertama lebih sempurna, lima fiha min kamali tanzif li kulli wahidah qablal intiqal li ghairiha. Karena barang yang ada pada kaifiat pertama daripada sempurna membersihkan bagi tiep-tiep satu jari sebelum berpindah bagi lain jari. Berarti kaifiat yang lebih utama yaitu tajilat lé babeh sineuk, ka gleh baru minah keu aneuk keudua. Ka gleh aneuk keudua baru minah keu aneuk keulhèe. Nyang meusigoe taculok lam babah takot han habéh rata aneuk, han habéh gleh. Ha, maka kaifiat pertama yang lebih utama. Kan. Kemudian na hadis nyang laén lom, nyoe untuk motivasi tanyoe supaya bèk taanggap remeh jilat jaroe nyan. Padahai nyan buet nenek moyang tanyoe, ureueng jameun nyan geuyue piep aneuk jaroe kan. Nèk-nèk teuh jameun lheueh pajoh bu yue piep ngon jaroe. Na riwayat laén lom ukeue nyan, "Idza akala ahadukum ta'amahu falyal'aq asabi'ah, fa innahu la yadri fi ayyatihinnal barakah." Apabila makan salah seorang kamu, maka hendak menjilat akan jari jemarinya, karena seseorang itu tidak tahu pada barang mana jari dari tiga jari tadi keberkatan. Ha, dia na teupat sabab beureukat nyan al-barakatu jundun khafiyun min junudillah ni. Keberkatan nyan tentara rahasia daripada tentara Allah geusöm, hana geupeudeuh. Ha, maka pat mantong nyang na potensi mendatangkan barakah harus tacari, tapeubuet buet nyan supaya bisa-bisa inan keberkatan udeb geutanyoe. Wa ta'lil bi talabit tanzif ghairu sadidin. Bermula, membuat ilat dengan talabit tanzif. Na alasan di ateueh bunoe geuyue peujilat jaroe karena untuk talabit tanzif, untuk mencari bersih, untuk menuntut bersih aneuk jaroe. Ghairu sadid. Itu tidak tepat. Ha, masa alasan hikmat daripada geusunatkan jilat jari, alasan untuk mangat gleh. Nyang mangat gleh kan taboh mama lemon leubeh gleh pane jilat. Ha. Keudeh bak pet aju lé pajoh bu. Ha, ureueng kaya biasa pajoh bu, keudeh bak wastafel atau bak pet rhah jaroe nyan pakai mama lemon. Tapi bak mama tok, papa lemon keu hana. Ha, jadi tapeugah ilat alasan untuk mangat gleh nyan hana sadid, hana benar, hana tepat kan. Idzil ghaslu, karena membasuh itu dapat membersihkan asabi' lebih banyak. Lebih maksimal bersih dengan cara tabasuh, dengan cara tarah ketimbang tajak piep aneuk jaroe. Ha, nyan geupeugah tok hana tepat, kurang tepat ilat nyan. Berarti ilat nyang leubeh tepat nyang ka teuntèe ikot sunnah. Sabab meunyoe ikot sunnah hana tanyong jih pakon. Ha. Sabab sahabat nyoe teupeubuk ureueng gapu, kasat nyan iktidak deungon Rasulullah, sekalipun hana deuh puatra alasan Rasul neupeubuet lagèe nyan. Yang penting kasat iktidak deungon Rasul. Kemudian, wa yusannu la'qul ina, disunatkan menjilat ina, ha, piring atau tempat ditaruh makanan tadi. Tempat ditaruh makanan ketika kita makan disunatkan juga jilat, jadi bukan hanya jari saja. Ha, nyang meuinoe hana jeuet peubuet lé pulang bak restoran. Dipike ban trok kan. Ban trok. Lagèe asèe dan sangam nan. Ha, padahai nyang sunnah. Jadi le that sunnah ka gadôh. Jadi kon taraweh lapan tok sunnah. Nyan sunnah cit. Peugah taraweh lapan sunnah. Nah, lieh pingan dari lieh pajoh bu, sunnah Nabi cit. Awak nyan bèk na peubuet. Ha, disunatkan jilat bejana pula karena na hadis riwayat Ahmad dan lainnya, "Man akala fi qas'ah summa lahasaha istaghfarat lahul qas'ah." Barang siapa makan dalam mangkuk, lahasaha, lahasaha jilat, kemudian menjilat akan mangkuk tersebut, niscaya meminta ampun ianya mangkuk bagi, meminta ampun baginya seorang oleh mangkuk tadi. Jadi mangkok ngon teumpat tapajoh makanan nyan, nyoe tatem lieh jih, ilakèe amphon. Sampai nak tanyong, hana tadeungoe goe teuka astagfirullah, nyan hana urusan nyoe. Ha, karena nyan makhluk cit. Ha, walau melalui wasitah manusia, manusia peugöt, tapi ya buet kan makhluk Allah, ureueng-ureueng peugöt makhluk Allah. Jadi Allah yang bisa jadi dijadikan malaikat lé Allah di sampéng mangkok nyan, lagèe amphon lé malaikat keu geutanyoe. Karena nyang meunan ladôm kan. Kok jih nyan tanyoe hana mau tahu, karena nyan hadis sahih riwayat Ahmad. Arti nyan haba Nabi, kon haba manusia biasa. Ka geujanji lé Nabi, tanyoe tatem lieh mangkok watèe lieh pajoh makanan, nyan mangkok nyan akan dilakèe amphon keu geutanyoe. Kheun Imam Ghazali dalam kitab Ihya, "Yuqalu man la'iqal qas'ah summa ghasalaha wa syariba ma'aha kana lahu ka'itqi raqabah." Ha, luar biasa untuk mencari pahala. Inoe hana lé lamiet, tapi buet nyang sama derajat lagèe peumeurdeka lamiet hana tem buet. Ha, ureueng jameun peumeurdeka lé lamiet. Ma Abu Lahab dah peumeurdeka lamiet, lagèe deungoe lahé aneuk keumuen. Ha. Geutanyoe buet nyang sama derajat ngon peumeurdeka lamiet hana tatem peubuet. Padahai kan cukôp mudah bak agama tanyoe. Ha, dak hana lamiet pih mantong na buet untuk meurumpok pahala sama lagèe peumeurdeka lamiet. Barangkasoe dijilat akan mangkok, kemudian dibasuh akan mangkok dan minum akan airnya, ha, taplè ie keunan lam pingan lé pajoh bu, dan tajieb lom ie nyan, kana lahu ka'itqi raqabah. Meuri ju jijik kan? Peue jijik dah makanan droe, peue jijik. Kana lahu ka itqi raqabah, sama lagée memerdekakan seorang hamba sahaya. Wa rawa Abu Syaikh, geuriwayat lé Abu Syaikh, "Man akala ma yasqutu minal khiwan wal qas'ah, amina minal faqri wal baras wal juzam." Barang siapa makan makanan yang jatuh daripada meja makan, daripada bu di meja kena rhot, ha, biasa rhot tengok. Ha, teuntem baru ék tapeugleh meja lé beusteril. Makanan nyang rhot daripada meja makan, wal qas'ah, dan piring ataupun mangkok, niscaya aman ia daripada kefakiran, daripada penyakit supak dan budok. Wasarafa, wasurifa, dan dipalingkan ataupun dijaga, dipalingkan daripada waladihi, keturunannya, akan hamka. Hamka nyan pandir. Pandir nyan nyoe ureuëng Aceh kheun ulo-ulo. Bangai habéh. Dia bangai ulo-ulo lom. Kureueng akai. Ureuëng nyang kureueng akai nyan kheun hamka. Jadi, geujanji dalam riwayat nyoe, geutanyoe nyang pajoh tapiléh makanan nyang rhot bak meja ataupun daripada mangkok atau piring, aman daripada keufakiran, aman daripada peunyakét budok dan supak, dan geujaga keuturonan tanyoe daripada ulok-ulok ataupun daripada bodoh, daripada bangai. Hana bangai aneuk nyoe cara. Laju ureuëng jameun geutegur nyan, teuh rhot aneuk bu nyan geupiléh. Piléh pusaka papa keunoe. Keunan. Ha, inoe hana lé, biasa mantong. Bu tinggai nyang ka jih. Pulang mulod, watée mulod nyan, kok jai tinggai bu hana habéh tapajoh, nyang lam pingan mantong hana habéh. Pulang mantong nyang ro luwa pingan. Dan bagi Dailami na saboh riwayat nyang laén, "Man akala ma yasqutu minal maidah kharaja waladuhu sabihal wajhi." Barang siapa makan makanan yang terjatuh daripada hidangan, ha, niscaya keluar, lahirlah anaknya nanti sabihal wajhi, dalam keadaan bersinar muka. Talahé aneuk gleh muka. Nyan meunyoe tanyoe sering tapajoh makanan nyang rhot. Makna jih nyang rhot watée tapajoh makanan nyan tapiléh tapajoh keulayi. Bék taböh na. Dan di wanufiaan, dinafikan, dihilangkan daripadanya akan kefakiran. Dan sabit dalam kitab Al-Jami' Shaghir, "Man la'ika sahfah," barang siapa menjilat akan piring dan menjilat akan jari jemarinya, insya Allah akan mengenyangkannya di dunia dan akhirat. Makna kenyang inoe kon makna jih hana payah pajoh bulé, geupeujiôh daripada penyakit, daripada sifat fakir inoe. Hana geupeu-fakir lé Allah. Anggian hikmat daripada menjilat jari yang merupakan sunnah yang sering dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Isa, ulu alam kheun Abu Isa, geriwayat oleh selain Muhammad bin Bashar. Ha, hadis yang kita bacakan di atas tadi, yang meriwayatnya adalah Muhammad bin Bashar. Tapi na peugah lé Abu Isa bahwa selain daripada Muhammad bin Bashar juga meriwayat hadis tersebut. Berarti hadis nyan, seandainya pada derajat hasan, tapi naik kelas kepada derajat hadis sahih li ghairi. Karena dengan sebab hadis tersebut datang pada jalur yang lain, menjadi penyebab hadis tersebut levelnya meningkat. Jadi, kon lé lagée level awai. Jadi, katakanlah hadis nyan hasan, hana trok tingkat sahih. Tapi gara-gara na datang bak riwayat laén, karena kon sidroe perawi, ié derajat jih keu hadis sahih li ghairih, walau kon sahih li dzatih. Makanya peureulée geupeuingat, peugah lé Abu Isa meriwayat akan oleh selain Muhammad bin Bashar akan ini hadis. Qala, berkata ianya selain Muhammad bin Bashar, "Yal'aqu asabi'ahu salas," menjilat oleh Rasul akan jari jemarinya Rasul yang tiga, itu jari tengah, jari telunjuk, dan ibu jari. Nyan na peugah bak teumpat laén nyan. Lhée aneuk jaroe nyang geumaksud inan, keu jari tengah, jari telunjuk, dan ibham. Kan. Kemudian haddatsana Al-Hasan bin Ali Al-Khallal, haddatsana Affan, haddatsana Hammad bin Salamah, an Sabit, an Anas. Qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza akala ta'aman la'ika asabi'ahu salas. Memberi hadis akan kami oleh Hasan bin Ali Al-Khallal, berkata Hasan, memberi hadis akan kami oleh Affan, berkata Affan, memberi hadis akan kami oleh Hammad bin Salamah, daripada jalur Sabit, daripada Anas, berkata Anas, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila makan akan makanan, menjilat akan jari jemarinya yang tiga. Nyan mahal jih bak dalam pada makanan yaltasiq bil asabi'. Makanan yang melengket pada jari jemari. Dan ada kemungkinan secara mutlak boh na lengket, boh hana. Sabab di bajée makanan na nyang meukumat aneuk bu bak jaroe. Na nyang kadang hana meukumat lé, hana meulengket lé ka gleh. Itu makanan di bajée pakai kuah gulée atau kuah ie mata lagée dayah. Nyang pane meukumat man. Kuah mantong lagée ie. Engkai iron geuroi hana meukumat sapeue bak aneuk jaroe. Nyan na wayah tamilu mutlakan, mutlak. Boh na meulengket makanan bak jari jeumari ataupun hana meulengket, tetap disunatkan jilat, muhafazatan alal barakah al-ma'lumah mimma sabaqa. Karena menjaga ateueh keberkatan yang dimaklumkan daripada hadis-hadis yang telah lalu di belakang. Jadi, ternyata untuk mencari keberkatan nyan bukan karena na tinggal sisa makanan pada jari jemari, ada hana tinggal sisa makanan sekalipun, disunatkan juga jilat untuk mengambil keberkatan. Kan. Kemudian, na penjelasan lom bacut teuk dalam, dan sungguh telah engkau maklumi bahwa sungguh pada demikian itu menolak di atas orang yang menganggap makruh menjilat asabi' karena alasan menjijikkan. Wal kalam, bermula pembicaraan yang sedang dibahas di luar, kata Teungku Syekh Ibrahim Bajuri, itu untuk orang yang menganggap jijik demikian dari segi orang tersebut. Min haitsu huwa, makna menganggap jijik min haitsu huwa tanpa memandang kepada perbuatan Nabi. Ureuëng nyang menganggap jijik menjilat jari jemari nyan min haitsu huwa menjilat jari jemari tanpa melihat kepada faktor yang lain. Bukan min haitsu nisbatnya bagi Nabi. Ha. Wa illa khusyiya alaihil kufru. Jika sampai alasan menjijikkan walaupun Nabi sekalipun, piteng lé ureuëng, meunyoe mantong udeb Nabi, jaroe Nabi kiban, dak jaroe Nabi that pih jijik. Yang dikhawatirkan di atasnya akan kekufuran. Id man istaqdzara syai'an min ahwalihi ma'a ilmihi bi nisbatihi ilaihi sallallahu alaihi wasallam kafara. Karena orang yang menganggap jijik sesuatu pun daripada keadaan Nabi, termasuk Nabi menjilat jari, beserta mengetahuinya dengan nisbat perbuatan tersebut kepada Nabi, kafara, niscaya jadi kufur ia. Jadi, jeuet keu kufur nyan, nyoe tanyoe taanggap jijik walau ata Nabi sekalipun. Tapi ureuëng tanyoe hana trok tingkat dua lom. Haddatsana Husain ibnu Ali bin Yazid As-Sadai Al-Baghdadi. Haddatsana Ya'qub bin Ishaq, yakni Al-Hadrami. Haddatsana Syu'bah an Sufyan Suri an Ali bin Al-Aqmar an Abi Juhaifah. Qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Amma ana fala akulu muttaki'an." Memberi hadis akan kami oleh Husain ibnu Ali bin Yazid As-Sadai Al-Baghdadi, berkata ia, memberi hadis akan kami oleh Ya'qub bin Ishaq, dikehendaki lé Teungku makna Ya'qub bin Ishaq nyan, Ya'qub bin Ishaq yang dinisbat kepada Hadrami, Hadramut. Berkata Ya'qub, memberi hadis akan kami oleh Syu'bah daripada jalur Sufyan Suri, daripada Ali bin Aqmar, daripada Abi Juhaifah, berkata Abi Juhaifah, bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Amma ana fala akulu muttaki'an." Adapun saya, kata Nabi, maka tidak pernah makan dalam keadaan bersandar. Nabi hana pernah makan dalam keadaan meusadeue, dalam keadaan bersandar, bersandar ke belakang atau bersandar dengan sebelah tangan. Nyan Nabi hantom pernah melakukan ketika makan seperti kaifiat dengan bersandar, karena nyan menunjukkan ciri-ciri orang takabur. Maka Nabi hantom neupeubuet. Makan secara bersandar kon sunnah. Nyan makan cara ureuëng teukabô atau makan cara ureuëng raya umpeuen. Raya umpeuen nyan sambil meusadeue seumajoh. Nabi hana raya umpeuen. Kemudian haddatsana Muhammad bin Basyar, memberi hadis akan kami oleh Muhammad bin Basyar, berkata Muhammad, memberi hadis akan kami oleh Abdurrahman bin Mahdi, berkata Abdurrahman, memberi hadis akan kami oleh Sufyan daripada jalur Ali bin Aqmar, nahwahu, akan umpama hadis di belakang tadi. Nanti na warid bak jalur yang lain. Hadis sama cit, cuma jalur jih jalur lain. Kemudian berkata lom, haddatsana Harun, memberi hadis akan kami oleh Harun bin Ishaq Al-Hamdani, berkata Harun, memberi hadis akan kami oleh Abdah ibnu Sulaiman. Ibnu Abdah bin Sulaiman mengambil daripada jalur Hisham bin Urwah. Hisham bin Urwah mengambil daripada Ibnu Ka'ab, Ibnu li Ka'bin, aneuk bagi Ka'ab bin Malik. Aneuk bagi Ka'ab bin Malik mengambil daripada bapaknya Malik. Qala, berkata inya Malik adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya'kulu bi asabihi salas. Makan ianya Rasul dengan jari jemarinya yang tiga, itu jari tengah, jari telunjuk dan jari ibu jari. Wa yal'aquhun, dan menjilat akannya asabi' tadi. Di dalam na tambahan laén lom, qauluhu lam ya'kulu bi asabihi salas, makan Nabi dengan jari jemari yang tiga, lam yu'inuha li istighnaiha anit ta'yin, tidak menta'yin oleh perawi hadis akan jari yang tiga karena terkayanya daripada ta'yin. Na peureulée ta'yin lé, nyang teuh nyang mana jari nyang tiga. Karena ka maklum bak teumpat laén. Dan sungguh menta'yin akannya jari tiga tersebut dalam hadis, fil khabaraini, ya. Ha, dalam dua hadis al-marraini yang telah lalu kedua-duanya. Bi annaha, dengan bahwa sungguhnya jari jemari yang tiga tersebut itu ibham, dan jari yang mengiringinya yaitu telunjuk dan jari tengah, wusta. Dan sungguh telah terdahululah jamak di antara demikian, di geuhamal hadis-hadis nyang ka lheueh di likôt, dan di antara barang yang warid daripada bahwa sungguh pekerjaan ada Nabi makan dengan lima jari. Ha. Wa ba'dhuhum, dan sebahagian mereka geupeutanggong Nabi makan lima jari ateueh maék, makanan nyang agak cair. Ha, na mungkin ngon lé aneuk jaroe tok. Ha, pih geupakék man limong neuk. Di na riwayat nyang peugah lhée neuk, na riwayat nyang peugah limong neuk. Dalam kitab Ihya, makan di ateueh empat macam. Cara kaifiat makan ada empat anha. Anha nyan sisi, nahiyah, nahiyah daerah ataupun sisi. Al-aklu ala arba'ati anha, geupeugah lé Imam Ghazali dalam kitab Ihya, makan memiliki empat sisi. Yang pertama, makan bi asbu', makan dengan satu jari. Makan menggunakan satu jari, minal maqti, daripada makruh. Maqti marah ni, dibencikan. Jadi termasuk perbuatan yang dibencikan ketika makan dengan, bukan dibencikan buet tanyoe, tanyoe hana seunang. Nyoe pajoh ngon sineuk aneuk jaroe nyan geuanggap maqti. Ha, geuanggap hana seunang keu makanan nyan. Jadi geuanggap remeh ngon sineuk aneuk jaroe tacok meunan. Ha, jadi geuanggap remeh keu makanan. Di minal maqti, dibenci dia keu makanan. Nyoe wa bi asbu'ain, pakék dua neuk aneuk jaroe, minal kibar, teukabô geuanggap. Ha, wa bi salasin, pakék lhée neuk aneuk jaroe, nyang minas sunnah. Geuanggap sunnah Nabi. Bi arba'in, peuet aneuk jaroe atau limong, nyan minas syarhi, syarhi rakus, syarahin. Jadi, meunyoe geutanyoe rakus nyan pajoh bu makanan ngon peuet atau limong neuk aneuk jaroe. Nyang sunnah pajoh ngon lhée neuk aneuk jaroe. Dan na riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, saboh hadis marfu', pajoh deungon sineuk aneuk jaroe nyan pajoh syaitan. Syaitan dai teumajoh ngon sineuk aneuk jaroe cok. Dan deungon dua neuk aneuk jaroe nyan aklul jababirah, pajoh atau makan ureuëng nyang sombong. Meunyoe lhée neuk aneuk jaroe nyan nyang aklul anbiya, pajoh para nabi. Nabi dan pajoh makanan ngon lhée neuk aneuk jaroe, kon hanya nabi tanyoe, juga para nabi-nabi yang lain. Artinya adalah makan dengan menggunakan tiga jemari, itu yang matlub, yang disunatkan, li'annahu al-anfa'. Karena itu lebih bermanfaat. Karena makan dengan satu jari aklul mutakabbirin. Makan cara orang-orang takabur yang tidak merasakan lazat dengannya cara makan tersebut oleh orang yang makan. Li dha'fi ma yatanawalahu minhu kulla marrah. Karena laéh sedikit barang yang dicapai daripada makanan bunoe pada setiap kali. Nyoe ngon sineuk aneuk jaroe tacok kan lhée neuk paléng roh bu. Ha, lhée neuk roh bu han tarumpok rasa mangat, lhée neuk hana terasa mangat bu. Ha. Maka pajoh bu ngon sineuk aneuk jaroe nyan geuanggap aklul mutakabbirin. Jadi nyan biasa cara pajoh ureuëng kaya meunyoe geujak bak ureuëng gasien. Pi teugeuduk bak restoran, nyan ulée-ulée geuculok lam pingan. Ya kan? Teugeujak bak ureuëng gasien, nyan teugeuk makanan mantong, geujingeuk dapu, kuto, nyan ka meuri hana that paih lé ju. Nyan dak cok makanan ngon sineuk aneuk jaroe. Ka geuanggap nyan aklul mutakabbirin. Wa huwa kaman akhadha haqqahu habbatan habbatan. Maka sama seperti orang mengambil haknya satu biji, satu biji. Ha, sineuk-sineuk tacok. Sineuk-sineuk aneuk bu ka hana meujabé. Wabil khamsi, dan makan dengan lima jemari, yujibu izdiham ta'am ala majrah. Ha, mengakibatkan, yujibu mengakibatkan, melazimi, mengakibatkan akan berdesak-desak makanan ateueh teumpat lalu. Ha, teumpat lalu keu babah, punoh babah di tacok. Karena tacok mantong jaroe tanyoe lagée beko, ha, tacok sudok bu lam pingan lagée beko, taculok di babah tu. Ha, di meusak-sak lam babah nyan, kan, na gét. Rubama saddal majra, kadang-kadang idho teumpat lalu makanan, famata fauran, maté ju segera cepat. Sampai maté bak teungoh pajoh, teungoh pajoh bu maté. Mahal iktisar alaiha in kafa, mahal geusimpan ateueh lhée neuk aneuk jaroe in kafat jika meumada. Fa illa zida alaiha biqadril hajat. Jadi di hana meumada nyang ka keuh tamah meunurot kadar hajat. Peureulée pakèk peuet neuk, ka keuh pakèk peuet neuk. Hana meumada ngon lhée neuk nyoe. Ka keuh pakèk peuet neuk. Dan sungguh geuwar'a oleh sebahagian ulama-ulama awai, ulama salaf, daripada makan bil mala'ik dengan cara menjilat jari, karena keadaan likaunil warid. Karena keadaan yang warid innama huwal aklu bil asabi. Wa fil Kasyaf, sabé lam kitab Al-Kasyaf geunakal geuriwayat daripada Ar-Rasyid, annahu uhdira ilaihi ta'amun fada'a bi mala'ik. Wa indahu Abu Yusuf. Ha, dihadirkan orang kepadanya Ar-Rasyid akan makanan, maka meminta ia memanggil atau meminta dengan mala'ik, dan di sisinya Ar-Rasyid na Abu Yusuf. Maka berkata Abu Yusuf baginya, ja'a bi tafsir jaddika Ibni Abbas, Rasyid ibnu Harun Rasyid, khalifah. Na datang dalam saboh tafsir indatu engkau, wahai khalifah, yaitu Ibnu Abbas. Karena Harun Rasyid nyoe raja daripada khilafah Abbasiyah. Kheun khilafah Abbasiyah atau dinasti Abbasiyah, karena raja-rajanya le dari keturunan Ibnu Abbas. Maka dikheun lé Abu Yusuf nyoe datang dalam saboh tafsir nenek engkau, kakek engkau, wahai Ibnu Abbas, kakek engkau Ibnu Abbas, wahai Raja Harun, dalam geutafsir kheun Allah Taala, "Walaqad karamna bani Adam." Makna, kami muliakan aneuk Adam, "Ja'alna lahum asabi'a ya'kuluna biha." Nah, kami jadikan mereka itu asabi'-asabi' yang makan mereka itu dengannya asabi'. Ha, maka ketika dihadirkan mala'ik, lé geupeugah nyan lé Abu Yusuf, faraddaha, geutolak lé Harun Rasyid bunoe akannya mala'ik dan geupajoh dengan asabi'nya. Nyan tanda hana gét pajoh bu dengan hana menggunakan asabi'. Maknanya bak beuo di daerah jaroe lé nyan. Pulom nyoe jaroe dibalui tapakèk minyeuk ôk, balui tapakèk hand body kan, balui tapakèk minyeuk wangi, kan ka mubèe wangi. Tapajoh bu ngon jaroe, bu-bu teumubèe minyeuk wangi teuh. Ha, tabalui keunong balsem bak jaroe. Tapi nyoe lagèe hana puléh dan ka na hajan. Arti na cerita jameun, ha, geuneuk peugah inoe lé Teungku Hasyiah, ulama awai geupeuwar'a droe geuh trok bak makan makanan, geupeuwar'a droe geuh han geupajoh ngon sendok. Karena nyang warid dalam hadis Nabi neupajoh ngon asabi', ngon jari jeumari. Malah lam kitab Al-Kasyaf na riwayat, na cerita daripada Harun Rasyid, ketika Harun Rasyid dihidangkan makanan di hadapan beliau, beliau memanggil pembantu untuk mengambil sendok. Ketika itu ada salah seorang ulama, Abu Yusuf. Abu Yusuf nyoe biasa murid daripada Abu Hanifah, namanya hana salah. Waqala, maka geukheun lé Abu Yusuf, "Hai raja, lam tafsir indatu droeneuh Ibnu Abbas, watèe geutafsir ayat, 'Walaqad karamna bani Adam,' geuboh makna kamoe jadikan mereka itu aneuk Adam, aneuk jaroe, mangat ipajoh ngon aneuk jaroe. Droeneuh uroe nyoe neupakèk sendok. Nèk droeneuh jameun dari tafsir ayat, geupeugah makna geupeumulia aneuk Adam, geupeujeuet aneuk jaroe, mangat ipajoh ngon aneuk jaroe. Droeneuh ngon sendok neupajoh." Ha, watèe ka imè sendok ukeue Raja Harun Ar-Rasyid, faraddaha, geutolak, hana jadeh pakèk lé, wa akala bi asabi'i, pajoh teuk bu ngon jaroe, nyan ban cara tegur. Ulôn sabab mita peugah keu nèk nyan meutheun ngon bacut. Ha, mita peugah na surah lam kitab nyan, gob surah keu nèk gobnyan. Nyoe nèk neuh, nèk droeneuh nyang surah ata nyan. Ternyata cucoe hana ideungoe abah nèk. Ha, ka meunan kira-kira. Jadi leubeh mantap man, leubeh meungeuna. Oh, kalon. Teubiet luwa lom, oh, tapi uroe nyoe nampak lé. Haddatsana Ahmad bin Mani, nah. Memberi hadis akan kami oleh Ahmad bin Mani, berkata Ahmad, memberi hadis akan kami oleh Fadal bin Dukain, berkata Fadal bin Dukain, memberi hadis akan kami oleh Mus'ab bin Sulaim, berkata Mus'ab, aku dengar Anas bin Malik yaqulu, berkata ia, puan, utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bitamarin faraaituhu ya'kul wa huwa muqa'in minal ju'. Utiya, dihidangkan akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tamar, dengan kurma, dengan hidangan kurma, maka aku lihat Rasul ya'kulu, makan ia, padahal dia Rasul muqa'in, duduk ikeak, minal ju', daripada rasa lapar. Jadi Nabi watée neupajoh bu dalam hadis nyoe sambil muqa'in. Muqa'in nyan ikeak, ikeak yuqi, muqa'in. Muqa'in, makna muqa'in duduk ikeak kheun. Duduk ikeak, yaitu bertumpu pada lutut kaki kiri dan duduk di atas pangkal paha sebelah kiri. Taduek tapakèk pha blah wie, gaki nyang blah uneuen tapeudong. Nyan ban cara duek ikeak. Nyan nyang na model pajoh bu lagée nyan nyang sering lôn kalon, Syekh Nuruddin Al-Banjari. Syekh Nuruddin Al-Marbu Al-Banjari nyan teupajoh bu sabe model meunan, geupeudong gaki siblah rot uneuen. Nyang hana muphom tapike hana adab, padahai geuikot sunnah, kon hana adab. Lalu Habib Anis lom nyang baroe teupajoh bu rumoh, geupeudong gaki siblah jih gohlom. Jadi geuikot lagée nyang sunnah Nabi peubuet. Ni makna muqa'in nyan mutasanid ila ma wara'ah minad dha'fi alhasil bisababil ju'. Sabab Nabi neupajoh teuka gét deuk. Jadi bak neubeutheun deuk nyan neuangkat gaki siblah. Teuh lé duek muqa'in, hana praktek, duek tanyoe patah. Ika muqa'in nyan duduk menggunakan paha kiri, kemudian mengangkat paha kanan. Kiban jih praktek. Kiban? Ciron praktek. Mutasanid bersandar kepada ma wara'a. Ma wara'a arti teupajoh bu kon meukundok lagée nyoe, teuh meukundok rab tongka ngon piréng. Ha, di ma wara'a nyan minad dha'fi karena laéh nyang hasil dengan sebab lapar. Aqa'a fi julusihi tasanun ila ma wara'ah wa laisa fi hadza ma yadullu ala anna istinad min adabil akli, li'annahu innama fa'alahu li darurati dha'fi, wa laisal murad bil iqa'i huna an-nau' al-masnun fil julus baina sajadatain, wa huwa an yabsuta saqaihi wa yajlis ala aqibaihi, wa lan nau' makruh fi salah, wa huwa an yajlisa ala aliyaihi nasiban fakhadhaihi. Meunyoe duek ikeak bak khutubah Jumat, dih duek peudong gaki mandua blah, cok jari dak, ikat gaki tarek likot meunan, ha, meunan. Nyan duek ikeak nyang meukruh watée teungoh deungoe khutubah Jumat. Nyoe muqa'in nyang maksud inoe, duek ateueh siblah pha, lagée duek model tahiyat awai kan, nah? Duek lagée tahiyat awai, lheueh neuduek lagée tahiyat awai, neupeudong di gaki uneuen siblah. Ha, nyan kan duek ikeak. Tapi lé Syekh Ibrahim Bajuri peugah, lam hadis nyoe hana menunjukkan nyan adab makan secara umum, karena Nabi neupeubuet secara darurah. Tapi na cit pandangan sebahagian ulama, nyan adab makan secara umum. Maka jih, sebahagian besar habaib hana geupeubuet lagée nyan. Na sebahagian nyang peubuet dan na sebahagian ulama nyang peubuet. Hana sepakat nyan bahwa adab makan secara umum. Tetapi Nabi neupeubuet karena kondisi darurah, karena ka sangat-sangat lapar, kan neupeubuet lagée nyan. Nyan untuk, nyan abwa itu. Abwa nyan, man lam hadis hana tameurumpok lom, kon tapeugah hana meurumpok. Nyan geuduek nyan, karena ureuëng nyan geuduek meujeuem-jeuem, bék kuweuet. Lôn na uroe kon sikrek ka tinggai di acara di Jakarta, sikrek teuh ngon tuho lé. Tagob jok cit. Jih pakèk nyoe, pakèk intang pha teuh, nyan peureuséh lagèe taduek na teumpat meusadeue. Ha, han leulah, teuma taduek lagèe biasa nyoe kan kuweuet trép-trép, kuweuet nyoe. Tapi nyoe na nyan mubuet bacut aki tanyoe peureuséh lagèe taduek ateueh kursi meunan, lagèe kon ateueh kursi. Maka jih geupakèk, karena ureueng nyan dai meuratéb, dai geumeuzikir kan trép-trép that. Kon karena sunat pakèk nyan, pakèk untuk peugadôh bèk sakét lam keuieng, bèk sakét lam teuôt mantong. Ci bloe neutés sigoe, teuh seumeubeuet pakèk nyan. Nyan kan payah peudong aki di saat teuh seumeubeuet kan, ka lheueh peudong aki, karena hana soe theun. Nyoe na nyan meutheun bacut, di beuban tuboh hana meuteugon u yup mandum, han sakét pha teuh. Di tanyoe kan tapajoh bu. Tapajoh bu, jadi kan tapajoh kurma. Ni? Kaka, apa nyang pajoh limong keuneuk jaroe, sama dengan. Takalon nyoe hana kejelasan masalah limong keuneuk jaroe, hana kejelasan. Pun. Pak Ngeri Wahai mahal iktisar in kafat, meunyoe mada ngon lhèe neuk jaroe, illa zida alaiha bi qadril hajat. Itamah laju meunurot hajat. Peureulèe limong neuk, limong neuk, nyang peureulèe pakèk wie, pakèk wie-wie lom. 10 neuk, neuk jaroe pajoh. Saboh ngon culok-culok lamah, saboh ngon kireuh, kireuh. Hai, memang nyan geupeugah lam Ihya, tapi keu ka geudamé lé Teungku Syekh Ibrahim Bajuri, mahal iktisar in kafat juga. Meunyoe mada. Hana mada keu zida alaiha bi qadril hajat. Geutanyoe kiban, prinsip tanyoe lagèe nyoe berarti ketika tanyoe pajoh bu, prinsip tanyoe tautamakan lhèe-lhèe aneuk nyang tapakèk nyoe. Bèk phungkon yue ngon limong. Ha. Meunyoe kira-kira han sép, tamah sineuk teut. Oh, han sép, tamah sineuk teut. Jadi bèk langsung, ha, nyoe untuk jih mantong, beurokon adak pemain bola cadangan. Ha. Masa pemain cadangan pih peutreun jeuem sigom. Jadi, nah kira-kira. Ha, ni. Kemudian, lanjut julam, babu sifati khubzi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini bab menyatakan tentang sifat, bentuk atau jenis roti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, jadi roti Rasul pun peureulèe geujelaskan dalam hadis nyang dum detail para sahabat awai, trok bak jenis roti Rasul geuingat dan geuceritakan, nyang dum geuidolakan Rasul, trok bak bu, cara makan, cara duek, peue ruti nyang geupajoh, ha, nyan geuingat mandum lé para rasul. Oh, lé para rasul, lé para sahabat. Sehingga geucerita bak tabi'in, tabi'in geucerita bak tabi' tabi'in hingga trok bak geutanyoe. Jadi lam bab nyoe geucerita tentang jenis atau bentuk ruti nyang dipajoh lé Rasul. Peue ruti Fortuna, peue merek. Ha? Peue ruti peue lom man. Ha? Sari Roti, ha. Baik na Sari Roti jameun. Haddatsana Muhammad bin Musanna wa Muhammad bin Basyar. Memberi hadis akan kami oleh Muhammad bin Musanna dan Muhammad bin Basyar. Qala, berkata kedua-duanya, memberi hadis akan kami oleh Muhammad bin Ja'far. Berkata Muhammad bin Ja'far, memberi hadis akan kami oleh Syu'bah daripada Abi Ishaq. Qala, berkata Syu'bah, aku dengar akan Abdurrahman bin Yazid yuhaddis, menceritakan, memberi hadis, anil Aswad, daripada jalur Aswad bin Yazid, Aswad bin Yazid daripada Aisyah, annaha, bahwasanya Sayyidatuna Aisyah, qalat, berkata ia, "Ma syabi'a alu Muhammad sallallahu alaihi wasallam min khubzi sya'ir yaumaini mutatabi'aini hatta qubidha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Tidak pernah kenyang keluarga Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada roti syair dua hari berturut-turut sehingga dicabutkan akan roh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dipeugah lé Aisyah, isteri daripada Rasulullah, bahwa keluarga Nabi Muhammad hana pernah merasa kenyang. Kenyang daripada roti syair hana. Roti syair nyan, barli keunan. Barli, meunan jak Malaysia keunan, minuman barli. Minuman barli nyan nangkeuh daripada syair. Syair nyan gandum, gandum nyang kualitas paling rendah. Biasa meunyoe daerah-daerah nyang makmur, syair nyan dijadikan keu makanan binatang, umpeuen binatang. Nabi nyan keuh makanan nyang ipajoh lé binatang, nyang ipajoh lé Nabi, nyang seubahagian ureuëng-ureuëng kaya ijok keu binatang. Nyan dum sederhana dalam soal makanan, karena kon nyan tujuan udeb. Hidup kon untuk makan, tapi makan untuk hidup. Nyan balek, hidup untuk makan. Ha, jadi peugah lé Aisyah, hana pernah kenyang Nabi daripada syair, roti syair. Kon roti gandum, kon gandum nyang kualitas tinggi. Roti syair, gandum nyang kualitas rendah. Roti nyang terbuat dari gandum kualitas rendah, Nabi hantom kenyang dua uroe miréng-iréng. Adak kenyang uroe nyoe singoh deuk lom. Ha. Adak ureuëng uroe nyoe kenyang, singoh hana kenyang, han sép makanan. Jadi hana, kon dua uroe miréng-iréng pih. Ha? Meuthon miréng-iréng. Ha. Kon buleuen, thon. Thon miréng-iréng. Sehingga geucabot roh, ha, sampai wafeuet Nabi lam keuadaan hantom pernah merasakan troe nyang miréng-iréng. Paling dak uroe nyoe troe singoh ka hana mampu pajoh lom, uroe nyoe troe singoh ka hana mampu pajoh. Ha, kemudian haddatsana Abbas bin Muhammad Ad-Dauri, memberi hadis akan kami oleh Abbas bin Muhammad Ad-Dauri, berkata Abbas, memberi hadis akan kami oleh Yahya bin Abi Bukair, berkata Yahya, memberi hadis akan kami oleh Hurais bin Utsman daripada Sulaim bin Amir, berkata Sulaim, aku dengar Aba Umamah, akan Aba Umamah, yaqul, berkata ia, "Ma kana yafdhulu an ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khubzus sya'ir." Tidak adalah berlebihan daripada keluarga ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh ruti syair. Jadi, neupeugah dalam riwayat nyoe lé Aba Umamah, na geudeungoe, na geukalon geudeungoe lé Aba Umamah. Bukon nyang deungoe bunoe Sulaim, geudeungoe Aba Umamah nyang cerita bahwa Rasul hantom peureunah leubeh di rumoh ruti syair. Nyan peue hana soe bantu Rasul man. Padahai dum sahabat nyang kaya bak watée nyan, lagée Abdurrahman bin Auf. Nyan na peunjelasan di dalam. Kon hana soe bantu, hana neupeugah. Nabi hana neumeungadu, hana neupeugah bak gob watée gobnyan lam kondisi hana sép makanan. Dan kemudian, kita baca di dalam na ulah rot deh. Haddatsana Abdullah bin Muawiyah Al-Jumahi, memberi hadis akan kami oleh Abdullah bin Muawiyah Al-Jumahi dengan dhammah jim fathah mim, nisbah kepada Juma', jabalun li Bani Numair, saboh bukét nyang na bak Bani Numair. Ha, di Jumahi, Muawiyah Al-Jumahi. Ha, memberi hadis akan kami oleh Abdullah bin Muawiyah Al-Jumahi, berkata Abdullah, memberi hadis akan kami oleh Sabit bin Yazid. Sabit bin Yazid mengambil daripada jalur Hilal bin Khabbab, daripada Ikrimah, daripada Ibni Abbas. Qala, berkata Ibni Abbas, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yabitul layalil mutatabi'ah tawiyan huwa wa ahluh. Adalah Rasul bermalam akan beberapa malam yang berturut-turut, hal keadaan melipat perut. Tawiyan nyan tuya dilipat. Tapi makna munasabat pada tawiyan yaitu menahan lapar. Nabi bermalam beberapa malam yang beriring-iring, tawiyan huwa wa ahlu, dalam keadaan menahan lapar oleh dianya Nabi dan keluarganya. La yajiduna asyaan, tidak mendapati akan makan malam. Jadi Nabi bermalam di rumah, kadang-kadang hana neupajoh bu trok padum-padum malam, karena hana asya. Asya nyan ma yu'kal akhiran nahar. Sesuatu yang dimakankan pada akhir uroe, pada penghujung hari. Penghujung hari keu menjelang malam, nyan kheun asya. Nyoe nyang pajoh watée beungoh, peue kheun deh? Bukur. Ha? Futur. Ha, futur. Futur peue futur? Ngon ta. Ta, ya, futur ngon ta leumah. Nyoe futur ngon ta nyan sarapan. Bék bukur. Bukur. Teut-teut nyan bukur. Oh, galaman. Wa kana aktsaru khubzihim khubza sya'ir, dan adalah yang paling banyak, yang mayoritas roti mereka itu keluarga Nabi, itu roti terbuat daripada syair, daripada gandum berkualitas rendah. Di dalam bak qauluhu kana Rasulullah yabitu wan, baréh keu lhée ukeue nyan. Wa kana sallallahu alaihi wasallam li syarafi nafsihi wa fakhamati mansibih yubalighu fi sitri dzalika an ashabi. Dan adalah Rasul, karena mulia that diri jiwa Rasul dan fakhamah, agung, besar, fakhamah, agung kedudukan Rasul, yubalighu, berlebihan ianya Rasul pada menutupkan demikian daripada sahabat-sahabatnya. Yubalighu, geumubalaghah, geupeuleubeh droe bak tôb, ha, memaksimalkan. Jadi Nabi padahai sidroe ureuëng nyang memiliki kemuliaan jiwa dan memiliki keagungan kedudukan seorang nabi, tapi geumubalaghah, geumeuabéh bak geutôb, han geupeugah deuk bak ashabih, bak sahabat-sahabatnya. Wa illa, meunyoe teukeudi kon gara-gara alasan atau faktor geuneuk tôb droe bék jiteupeue lé gob, maka bagaimana menyangka oleh orang yang memiliki akal, annahum yablughuhum annahu yabitu tawiyan huwa wa وأهل بيته ليالي المتتابعة مع ما عليه طائفة منهم من الغني. Bagaimana menyangka oleh orang yang berakal bahwa sungguhnya pekerjaan sampai cerita akan mereka itu oleh bahwa sungguhnya Nabi bermalam dalam keadaan menahan lapar dan juga keluarganya sampai beberapa malam berturut-turut, beserta barang yang ada di atasnya Nabi itu sekelompok orang yang dari sebahagian kelompok tersebut ada orang kaya. Bahkan seandainya diketahui oleh orang fakir sekalipun daripada sahabat Nabi, apalagi orang-orang kaya, akan demikian keadaan Nabi di rumah tidak memiliki makanan, sungguh memberi oleh mereka itu akan juhda, akan segala daya upaya pada mendahulukan Nabi dan keluarganya di atas jiwa mereka dan mengekalkan oleh mereka itu di atas mengutamakannya Nabi. Meunyoe kon kareuna Nabi neuneuk tôb droeneuh, bék that geuteupeue lé sahabat, Nabi beutôi-beutôi neupiléh deuk keutimbang droe, han mungken hana ureuëng bantu Nabi, bah. Nyan kana hana tueng kan? Teuh ureuëng bantu hana tueng. Meuhana kan meupikiran tanyoe. Sahabat na nyang kaya, masa hana soe bantu na? Hana soe bantu Nabi. Oh, hana geuteupeue, hana geuteupeue, geupeugah geuteupeue keu bak, ka trok bak tanyoe deh. Ha, kiban cara geuteupeue sahabat kondisi kehidupan Nabi, tapi hana geubantu. Ha, kan? Bék meunan cara seumiké geupeugah. Nyang beutôi, Nabi geumubalaghah untuk geutôb kondisi lagée nyan daripada ashab, daripada sahabat. Hai teupeu, teupeu dudoe mungken. Bisa jadi teupeu lheueh wafeuet na, lheueh wafeuet Nabi. Ya. Dikeuteupeue lé sahabat nyoe, lheueh wafeuet Nabi baru na nyang teupeu kondisi Nabi lagée nyan. Sabab mana mungken lam kawan sahabat na ureuëng kaya. Bahkan jangankan ureuëng kaya, ureuëng fakir sekalipun nyang geuteupeue pasti akan geutumpahkan segala daya upaya untuk mendahulukan Nabi dan keluarga. Sehingga ngon jiwa sekalipun tetap geudahulukan Nabi, nyang dum sempurna iman pada sahabat. Sebab geuh han sempurna iman seseorang kecuali mencintai Rasul, sehingga termasuk daripada ayah, ibu dan diri sendiri lebih cinta kepada Rasul. Jadi, bék dak peugah nyang sahabat hana geupeureumeun mati. Geupike keudroe tok Rasul ka deuk-deuk inan hana meusoe, hana meusoe bako pih. Nyang keu lagée nyan maksud jih. Ha, mungken hana soe bako nyang dum besar kedudukan Rasul. Tapi karena Rasul leubeh neupiléh untuk neutôb ata nyan. Kan. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن, memberi hadis akan kami oleh Abdullah bin Abdurrahman, berkata Abdullah bin Abdurrahman, memberi khabar akan kami oleh Ubaidullah bin Abdul Majid Al-Hanafi, berkata Ubaidullah, memberi hadis akan kami oleh Abdurrahman, dan yang Abdurrahman itu Abdullah bin Dinar. حدثنا, berkata Abdurrahman atau Abdullah bin Dinar, memberi hadis akan kami oleh Abu Hazim. Abu Hazim mengambil daripada jalur Sahal bin Sa'ad, أنه, bahwasanya pekerjaan dikatakan orang baginya Sahal bin Sa'ad, أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم النقي. Engka geubeuh hamzah istifham. أكل maknanya. أكل رسول الله, adakah memakan oleh Rasulullah صلى الله عليه وسلم النقي, akan yang halus? Makna jih gan, roti yang terbuat daripada tepung yang halus. Tepung halus terbuat daripada gandum yang berkualitas tinggi. Adakah memakan oleh Rasul akan roti yang terbuat dari tepung halus, yakni al-huwara, huwara, tasydid waw. Geukeundaki lé peunanya bunoe, al-huwara. Nabi na tam neupajoh al-huwara. Di dalam al-huwara nyan النقي, makna jih خبز المنقى من النخالة atau خبز المنقي من النخالة. Roti yang telah dibersihkan daripada dedak. Tapi meunyoe lagée nyang geupeugét lé ureuëng Aceh, bata lé geutôb breuh. Nyoe hana lé, jameun breuh geutôb. Breuh lé geutôb ngon jingki nyan nyang ka punan ih. Geucok geuayak teuk, na, nyang tinggai lam ayak ata agak kreueh-kreueh nyan, geutôb lom geulawok ngon pisang, jeuet teuk keu lugok, jeulepak. Ha, jeuet keu jeulepak. Jeulepak. Lupak, ha, jeuet keu lupak. Ha, jeulepak laén lom na. Nyang keu model-model lupak nyan makanan. Jadi kon terbuat dari roti yang halus jih. Jadi Nabi hantom neupajoh ata nyang halus, ata nyang ka beureuséh pada dedak. Makna naqi al-manqul daqiqu, yang telah diayakkan yang halusnya. Kemudian huwara, huwara ukeue nyang laju lom, ma huwira minad daqiq binakhli, sesuatu yang diputihkan daripada tepung dengan diayaknya beberapa kali. Bahwa khulasah daqiq, dianya huwara itu tepung yang murni, tepung yang ka bersih, wa abyadhuh, dan yang ka putéh. Lé hana meulawok lé ngon kulét-kulét jih, di ka putéh, ka gleh. Ha, di Nabi hantom pajoh ruti yang terbuat daripada tepung yang gleh, yang bersih hantom pajoh. Nabi, makanan Nabi model leupak. Faqala, maka berkatalah Sahal, "Ma ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-naqiya." Hantom pernah neukalon lé Rasul akan tepung bersih, sehingga bertemu lé Rasul akan Allah. Makna bertemu Allah keu dengan wafeuet. Nabi hantom neukalon dalam rumoh tangga Nabi tepung nyang gleh nyang ka meuayak. Sabe taneupajoh makanan, roti terbuat daripada tepung nyang mantong meujampu-jampu nan. Wa qila, maka ditanyakan baginya Sahal bin Sa'ad meunoe, "Hal kanat lakum manakhil ala ahdi Rasulillah?" Adakah ada bagi kamu itu manakhil? Manakhil nyan ayak. Manakhil alat ala, maka, oh, dalam ismu alatin, isim alat ateueh kon kias, manakhil. Hana geuhôi makna dalam. Manakhil nyan ayak aju. Ayak untuk, alat untuk ngon ayak teupông mangat halôh, nyan kheun manakhil. Jadi, watèe geuceurita lé Sahal bin Sa'ad, Rasul hantom pernah neukalon teupông halôh. Geutanyong lom lé ureueng dudoe, kan peunasaran geuh. "Oh, hana ayak watèe nyan neh. Ureueng droen na ayak watèe nyan, nyan na kan pakon hana peupinjam that keu Rasul?" Kan meunan lé peurtanyaan mungken. "Adakah bagi kamu itu ayak?" Ha, bahasa Indonesia ayak juga. Ayak juga bahasa Indonesia, kan bahasa Aceh tu. Ayak di ateueh masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, berkata inya Sahal bin Sa'ad, "Ma kanat lana manakhil." Tidak ada bagi kami manakhil, gohlom na ayak watèe nyan. Kamoe gohlom na ayak. Manakhil nyan alat untuk menghaluskan gandum. Nyang keu ayak. Ayakan. Ayakan buet kan? Ka ayakan nyoe. Ayakan, bèk ajakan, ayakan. Oh, watèe nyan gohlom na, bah, nyan produk dudoe. Watèe masa kamoe gohlom na ayakan nyan mah. Ha, kiban cit, qala, qila, tanyakan lom, ha, tetap tanyaan nyoe. "Kaifa kuntum tasna'una bisya'ir?" Bagaimana kalian dulu, kalian perbuat dengan sya'ir? Man sya'ir kiban cara neutôb? Watèe nyan gohlom na ayak. Qala, berkata Sahal bin Sa'ad, "Ka anfakhtuhu." Peue? Oh, kunna, kan agak dia. "Kunna nafakhtuhu." Wa nufikha fis sur, dia ditiupkan dalam sangkakala. Qala ka, "Kunna nafakhtuhu," adalah kami, kami tiup akannya sya'ir, "fayatiru minhu ma tara," maka terbang daripadanya oleh barang-barang yang terbang. Kemudian kami tiup lagi akannya. Makna jih batra, lé geupeuduek sya'ir, ha, lé geutôb ngon aneuk batèe, ka hanco sya'ir. Batèe dari masa Nabi Adam ka na. Ha. Udah untuk peuhalôh sya'ir nyang ka geutôb nyan, hana ayak, cara jih geupruh. Pruh, pruh, geupruh ka ipo, dedak-dedak nyan ipo sampéng. Nyan geuayôn-ayôn lom, geupruh lom, ha, sampai tinggai nyang gèt bacut na, nyang kulét-kulét ka abéh ipo laén. Nah, keu lagèe nyan cara jameun. Ha, di cara jameun geuayak ngon cara geupruh. Adalah kami, kami tiup akannya, maka terbang peue-peue terbang. Ha. Makna jih, terjemahan bebas, adalah kami meniup atau membersihkan akannya sya'ir, sehingga kotoran-kotoran yang ada pada sya'ir tersebut hilang, makna terbang peue terbang. Kemudian, kami buat adonan, nah, kan nafakhtu nyang beutôi nyan. Summa na, kan nabu pi na'junuhu, na'jinuhu, ajin, ajin idéh adonan. Na'jinuhu, di dalam na'jinuhu, ha. Nun, in, jim, nun, ha. Qauluhu qala kunna nafkuhu fayatiru minhu ma tara, summa na'jinuhu. Makna na'jinuhu, kami buat adonan. Jadi, gilingan gandom bunoe, gilingan sya'ir bunoe, lé geupruh kulét, teungka tinggai asoe tok, geucok geupeulét ie, lawok teuk geupeugöt keu adonan, nah, baru peugöt ruti. Nyan na'jinuhu, ajin geupeugöt keu ajin.